čitam i ne vjerujem, evo, baš sam naletio. Pazi ovo, halo, jer me čuješ ti? Slušam. Dakle, 4 godine pokušavali dobiti dijete pa saznali da je ona djevica. Shvaćaš ti to? Doktorica... Ne ponovi, ajde sad pročitaj to, ali sporo. Pazi ovak, doktorica Liu Hongmei, dakle iz Kine, bračni par iz Kine obratio se ginekologu zbog velikih problema. Nakon gotovo 4 godine braka nisu uspjeli dobiti dijete. Ono što ginekologinja nije mogla ni zamisliti, da par u ranim 20-ima zapravo oplodnju radi krivo. Da skratim priču, malo su krivo su. Skoro, slično je, samo ovo prvo slovo nešto. Drugče je prvo slovo. Evo, uglavnom, oni su mislili da je taj pupak drugim prvim slovom normalno. Znaš, kao u onom vicu, to je normalno, a za ovo nisu znali. Ona je to zamisli scenu. Morat ćeš mi poslati link toga. Može, šalje. I nakon što im je shvatila je u čemu je problem, jer je vidjela da je ova djevica i da je pupak dosta onako, znači, proširen i rekla im je gdje i šta trebaju, ali pazi, nakon 2 mjeseca je zatrudnila kad im je objasnila gdje se šta treba. Nakon 4 godine muke. Nakon 4 godine muke, jadni, evo, da zatrudniš. Dobro, ali meni sad zabrinjavaju ova 2 mjeseca, kuć. Opet vjerojatno bilo. Pa kako doktorica, ja još uvijek ne vjerujem da je ona i u pravu. Ne znam, ali u krivu su a Kinezi, šta ćeš Kinezi? Ne da si mi ljepši tjedan nego... Ali zato treba nekakvo školovanje za djecu. Ja ne znam, ja mislim da je to zavjera vlade, da su to Kinezi, znaš da oni ne žele djecu, kao, joj, smanjit ćemo natalitet je previše, onda su... Propaganda njihova. Krivo su im govorili kako se to... Ovak se treba i vidiš, smanjili su natalitet.